Welcome to channel 44 Edi Piliang. Nah, kini awak basuo jo rumah gadang Lapan Payuang, suku Tanjuang. Nah, ko. Menurut informasi, rumah gadang ini sudah ada empat kali keturunan. Nah, jadi boleh dikategorikan rumah gadang ini sudah ratusan tahun juga, guys. Nah. Nah, ko nyo dunsanak. Rumah gadang Lapan Payuang, suku Tanjuang, barado di Jorong Nagari Sungai Batang. Nah. Di rumah gadang ko tamasuak juo agak gadang dunsanak. Nah, kalau awak caliak, gonjongnyo siko ado anam. Gonjong anam dengan pintu masuak di tangah-tangah. Nah, iko rumah gadang yang suku Tanjuang punyo dunsanak. Kalau ado urang rantau yang suku Tanjuang, buliah juo mancaliak rumah gadang ko, atau bisa juo manginap di rumah ko. Karano bisa juo basajarah-sajarah tentang rumah gadang yang ado di nagari Sungai Batang. Nah, sekarang kita masuk ke rumah gadang suku Tanjuang Lapan Payuang, nah, Kanagarian Sungai Batang. Nah, ko lah dunsanak. Nah, assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Lai sehat sajo, Ngku? Alhamdulillah, lai. Angku nampaknyo sudah bakarajo, marehab-rehab saketek, Ngku, yo? Yo, sadang karajo. Ayo, batanyo cek Ngku, iko kanagariannyo apo, Ngku? Kanagarian Sungai Batang. Sungai Batang. Jorongnyo? Jorong Nagari. Jorong Nagari. Setelah ambo paratikan, Ngku, rumah gadangnyo mungkin nan gadang, Ngku, di Sungai Batang. Mungkin nan gadang juo di Maninjau, Ngku, salingka danau gitu ah. Nan manuruik pancalian ambo gitu ah. Jadi rumah gadang ko suku apo, Ngku? Tanjuang. Suku Tanjuang. Tanjuang Lapan Payuang. Lapan Payuang. Lapan Payuang tu mukasuiknyo lapan, lapan pangulu. Lapan pangulu. Apo sajo pangulu tu, Ngku? Oh, ado Angku Datuak Mangkudun ambo sandiri. Yo, Angku Datuak Mangkudun. Datuak Majo Lelo. Majo Lelo. Datuak Rajo Pangulu. Rajo Pangulu. Datuak Rajo Endah. Datuak Rajo Endah. Datuak Indo Marajo. Datuak Nalabiah. Yo. Datuak Tumbasa. Datuak Tumbasa. Jadi, salamo ko, Ngku, ya, kalau ado urang rantau pulang, yang urang rantau yang suku awak ko tingga lai di siko jo Ngku? Alhamdulillah, pulang. Lai, sanak kamanakan, oh, lai. Ya, sakali satahun, sakali 2 tahun tu pulang. Tu ah. Oh, baganti-ganti Ngku, yo. Batanyo ambo, Ngku, rumah gadang awak ko kan mungkin lah dikatokan lah tuo. Kiro-kiro lah bara garis keturunan rumah gadang ko, Ngku? Kalau menurut sejarah dari nan tuo-tuo pado ambo itu sekitar limo keturunan lah. Limo keturunan. Iyo, iyo, iyo. Limo keturunan, Ngku, yo. Iyo. Iko babueknyo zaman lareh dulu. Oh, zaman lareh. Zaman ulubalang. Iyo. Berarti, batanyo cek ambo, Ngku. Di rumah gadang ko ado ndak ukiran mahkota kerajaan Belando tu, Ngku? Ukirannyo. Kalau ukiran ado, ado ukiran, cuma ndak sadonyo doh, ado yang di tapi kamar, di pintu kamar masuak. Atur, Ngku. Wak samo-samo mancaliak wak ka dalam, Ngku, yo. Iyo, iyo, ndak baa, mancaliak lah. Iyo, Ngku, ka dalam, Ngku. Assalamualaikum. Ko dunsanak, wak paratikan di dalam rumah gadang ko, Bara tunggaknyo sadonyo, Ngku? Tunggaknyo lapan. Tunggak lapan. Nah, ko tunggaknyo dunsanak. Ko bagian atehnyo jo, ndak jo tadia dunsanak, jo papan, tapi masih kayu surian nampaknyo. Nah, iko rumah aponyo, lampu-lampunyo, lampu-lampu paninggalan zaman Balando. Nah, tu ah. Buliah dikatokan juo, memang wajar rumah gadang ko lah limo kali katurunan, karano awak caliak dari struktur tunggak-tunggaknyo, yo memang yo nampak lah tuo dan ndak bubuak doh. Nah, ko ah. Oh, bukti adonyo parawatan yang rancak bana, artinyo rumah tajago. Nah, kemudian awak caliak dunsanak, dima sajo ukiran mahkota Kerajaan Balando. Ah, tu ah. Awak caliak dunsanak. Ah, tu. Nah, ko di antaronyo ukiran mahkota Kerajaan Balando. Dan ndak sadonyo ukiran mahkota Kerajaan Balando ado di salingka danau. Ah, tu. Cubo paratikan dunsanak. Ah, kenapo ado ukiran mahkota Kerajaan Balando? Mungkin badasarkan ilmu pangatahuan nan ambo dapek, ndak sumbarang urang sajo yang mampunyai ukiran mahkota Kerajaan Balando. Jadi, mungkin dari niniak datuak atau sagalo macamnyo, tampek ko atau rumah gadang ko mampunyai nilai sejarah yang tinggi tu. Ha, ko caliak dunsanak di pintu masuak kamar. Ha, caliak pulo dunsanak, iko ado bufet untuak tampek bacamin. Ha, iko lah mungkin lah lamo sakali dunsanak. Ha, tu. Tambah jo ukiran-ukiran untuak mamparancak dindiang, tampek-tampek, ha, ko ah di antaronyo. Nah, babeda sakali jo ukiran-ukiran nan awak kini dunsanak. Ah, ko ado juo nampak tanduak ruso. Ah, kalau dipikia tanduak ruso ko, mungkin lah jauah sejarahnyo tanduak ruso ko, mungkin lah samo jo lah, atau labiah daripado rumah ko. Ah, ko. Ah, dunsanak kasadonyo, ikolah awak caliak dari perlengkapan-perlengkapan yang ado ataupun peralatan yang ado di rumah gadang Lapan Payuang, suku Tanjuang yang ado di Jorong Nagari Sungai Batang. Kalau dipikia-pikia juo, rumah gadang ko tamasuak jo lah barumua atau limo kali katurunan, dengan warisan-warisan yang harus dipeliharo. Karano awak caliak siko ukiran mahkota Kerajaan Balando, salah satu di antaronyo mempunyai nilai sejarah. Kenapo ado ukiran mahkota Kerajaan Balando? Nah, iko adalah suatu catatan sejarah yang mungkin yang harus awak kaji, awak gali. Baa kok ado ukiran mahkota Kerajaan Balando. Kemudian, basaran bagi pemerintah, kironyo untuak manolong atau mambantu dari perawatan rumah gadang yang ado di nagari Jorong Sungai Batang. Ha, itulah dunsanak laporan Edi Piliang Ampek-Ampek.